Witajcie, nazywam się Peter Długosz i prowadzę śląskie wydawnictwo Silesia Progress. Wydawujemy książki o Śląsku i po Śląsku i od dzisiaj chcielibyśmy po leku każdą z nich w takich krótkich odcinkach przedstawiać. Zacznijmy od najnowszej publikacji. To są wiersze i śpiewki Roberta Burnsa ze śląskimi translacjami od Mirka Syniawy. Robert Burns to szkocki poeta narodowy. Pisał po szkocku, nie po angielsku. Tu mamy też taką ciekawą analogię do naszego regionu. Wielu osób w Wielkiej Brytanii do dzisiaj nie uważa szkockiego za osobny język, no za dialekt angielskiego. Sytuacja jak u nas, wiele osób nie uważa, żeby śląski był osobnym językiem, dialektem jakiegoś większego. Bez to zrobiliśmy tak, że w tej książce są wiersze w dwóch kolumnach, z jednej po szkocku, z drugiej po śląsku. Co ciekawe, książka posiadał też wstęp napisany po śląsku przez Mirka Syniawy. Mirek Syniawa to największy według mnie autorytet w kwestiach śląskiego i w teorii, czyli bo współtworzył Górnośląski Ślabikosz, potem są już pisał Ślabikosz Niedlobajtli, no i też w praktycznych tłumaczeniach. Przypomnę, że wcześniej wydaliśmy też u nas książka Dante Inksi. To jest taką przegląd przez poezję światową od Horacego aż do XIX-wiecznych poetów ruskich. O tej książce powiemy więcej w innym odcinku, a teraz wrócę do tej. Potem na zakończenie mamy jeszcze posłowie po szkocku, które napisał Hamish MacDonald, to jest pracownik Szkockiej Biblioteki Narodowej, i po angielsku, które napisał chłop, który pochodzi z Górnego Śląska, Tomasz Kamusela. Jest naukowcy i robi na uniwersytecie właśnie we Szkocji. To taki zwornik do tej książki na zakończenie. On też przypomniał jedną ważną rzecz, że Roberta Burnsa poniekąd znamy melodia do jego najważniejszej pieśni. U nas uczyli ją, jak my byli bajtoma w podstawówkach, jako ogniska już dogasa blask. Nie to jednak tłumaczenie tego wiersza od Burnsa, no wykorzystanie jego melodii, a ta melodia jest na tyle popularna i ta pieśń po szkocku, że między innymi śpiewał ją Rod Stewart i też wiele innych artystów. Chciałbym Wam przeczytać właśnie tłumaczenie do tego wiersza, ale właśnie po już przetłumaczenie na śląski oryginalnego tekstu. Brzmi on: zadowne dobre dni. Zadowne dni, przyjacielu mój, zadowne dobre dni. Pójdź, wypijmy jeszcze raz, zadowne dobre dni. Bo stracić się to czemuś przą, choć kajś w pamięci śpi. Bo stracić się to czemuś przą i downe dobre dni. Isto ci laga fond na road, ty tyż road fondniesz mi. I wypijmy jeszcze raz, zadowne dobre dni. Na górki drąpali się i wadźgiem śliczki szli. Kan z drogi przeszł każdy z nos od tamtych dawnych dni. W rzeczce pływali mnie roz i w słońcu potem schli. Morską głębina dzieli nos od tamtych dawnych dni. Ją ci przyjacielu ręka dom, ty swoja podejmij. Pójdź, wypijmy jeszcze raz za dawne dobre dni. Poezja Burnsa to się właśnie, że jest taką lekką, kupa wierszy były dopisane linie melodyczne i są śpiewane. Bardzo często tematoma jego poematów są takie przyziemne rzeczy jak piwo, jedzenie i frelki. To taki rock'n'rollowy sam tych czasów, można powiedzieć. Mimo tych lekkich tematów, Szkoci bardzo poważają ta osoba. Był wybrany w 2000 roku w plebiscycie na Szkota Wszechczasów, można powiedzieć. Właśnie tym najważniejszym Szkotem. I nie wstydzą się tego. Jest też taki wiersz, który pokazuje też bliskość kulturową, można powiedzieć, właśnie w kwestii jedzenia, bo jest tu przetłumaczony jako mowa do krupniołka. Jest podobne szkockie danie narodowe do tego, co też u nas się je. Choć nie jest to tak samo, no ale ta bliskość naczyniową spowodowała, że Mirek Syniawa tak to właśnie przedstawił. Zachęcał was lekkie wiersze,
a po naszemu napisane, dzięki temu możecie obejrzeć, że no, ważniejszego poety szkockiego udało się przepublikować na nasz. Jest to też co ciekawe, bo już kupa książek naszych poszło poza Śląsk z racji tego, że Burnsa od 60 lat nikt nie tłumaczył na polski. I też wiele osób z ciekawości chciało się zapoznać, jak to brzmi po naszemu. Pierwszą recenzję też napisał chłop, który pochodzi z Kaszub, a mieszkał w Szkocji, bo tak go to zaciekawiło. No i książki, idzie kupić nasze książki, to też ważna informacja może na koniec. No, w dobrych księgarniach na terenie Górnego Śląska staramy się być obecni, nie we wszystkich sieciówkach, ale w tych takich małych księgarniach nos możecie znaleźć. No i mamy naszą stronę internetową www.silesiaprogress.com. Silesia Progress pisane przez 2S. Tam też wszystko można besztelować i my Wam to wyślemy. Na dzisiaj już dziękuję. Za jakiś czas kolejną książkę. Mam nadzieję, że zaś będziecie chcieć się dowiedzieć, co publikujemy. No i zachęcam do lektury.